everyone. ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នា Today, I'll be showing you how to make the stuffed bitter melon soup. It's a healthy recipe that you don't want to miss out. ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញរបៀបធ្វើស្ងោមរះសាច់ជ្រូកវាជាម្ហូបមួយដែលបើសុខភាពដែលបងប្អូនមិនអាចខកខានបាន Select 4 large, 4 small that are still green, firm, with no spots. រើសធំ4ទូច4រកពណ៌បៃតងរឹងកុំឲ្យមានជាំ Begin trimming off the ends, then cut the large bitter melon into 4 pieces. រះធំកាត់ក្បាលកតុយបន្ទាប់ពីនឹងកាត់ជា4កង់ Scoop out the seeds in the middle. រួចហើយខ្ញុំយកគ្រាប់ចេញ With the small bitter melon, cut it in half. ម្រះទូចខ្ញុំកាត់វាជា2 Rinse in cold water 3 times before draining with a colander. លាងទឹកត្រជាក់3ដងមុនដាក់កញ្ច្រែង Prepare the stuffing ingredients. រៀបចំគ្រឿងក្រៅដាក់ចូលម្រះ Green bean thread, 3 pieces. តាំងហ៊ុន3ដុំ Soak in warm water for 30 minutes. Afterwards, rinse and cut them into short lengths. ត្រាំក្នុងទឹកអ៊ុន30នាទីបន្ទាប់ពីនឹងលាងទឹកឲ្យស្អាតកាត់ឲ្យខ្លី Dry black fungus, 9 pieces. ជាកណ្ដុរ9ដុំ Soak in warm water until they are fully hydrated and soft. After washing, cut them into julienne. ត្រាំក្នុងទឹកអ៊ុនឲ្យវារីកឲ្យវាទន់បន្ទាប់ពីនឹងលាងទឹកឲ្យស្អាតកាត់ទូចវែង 6 green onions. លឹកខ្ទឹម6ដើម Wash, trim off the root ends, then cut them into thin slices. លាងទឹកឲ្យស្អាតកាត់គល់ហាន់ទូចៗ 5 garlic cloves. ខ្ទឹមស5កំពឹស Mince into small pieces. ហាន់វាទូចៗ 1 shallot bulb. ខ្ទឹមក្រហម1ដុំ Slice, then cut into small pieces. ហាន់វាស្ដើងហើយកាត់ទូចៗ A half cup of dry shrimp. ជា2កន្លះកែវ Soak in warm water for 15 minutes, then rinse twice in cold water. ត្រាំទឹកអ៊ុន15នាទីបន្ទាប់ពីនឹងលាងទឹកត្រជាក់2ដង The stuffing seasoning. គ្រឿងក្រៅផ្សេងក្នុងម្រះ 1 tablespoon of chicken soup base with no MSG. ស៊ុបមាន់1ស្លាបព្រាអត់មានប៊ីចេង 1 teaspoon of sugar. ស្ករស1ស្លាបព្រាកាហ្វេ 1 tablespoon of oyster sauce. ទឹកអូអ៊ីវ1ស្លាបព្រា 1 teaspoon of salt. អំបិល1ស្លាបព្រាកាហ្វេ 1 tablespoon of fish sauce.
ទឹកត្រីមួយស្លាបព្រា 1 tablespoon of Rashida's marinade sauce យូស៊ីដាមួយស្លាបព្រា 1 teaspoon of pepper ម្រេចមួយស្លាបព្រាកាហ្វេ Add seasoning to stuffing ingredients សំគ្រឿងគ្រប់មុខទាំងអស់ 2 pounds of ground pork សាច់ជ្រូកច្រាំ2ផោន In a large mixing bowl, add ground pork ក្នុងកធុនធំដាក់សាច់ជ្រូកច្រាំចូល Add chicken soup base ដាក់ស៊ុបមាន់ Add sugar ដាក់ស្ករស Add salt ដាក់អំបិល Add dry shrimp ដាក់ហៀប៊ី Add oyster sauce ដាក់ទឹកអូអ៊ីវ Add Yoshida's sauce ដាក់ទឹកយូស៊ីដា Add fish sauce ដាក់ទឹកត្រី Add garlic and shallots ដាក់ខ្ទឹមក្រហមខ្ទឹមស Add black fungus ដាក់ជីកដុល Stir to mix the ingredients កូរឲ្យសព្វ Add bean thread ដាក់តាំងហ៊ុន Add green onions ដាក់លឹកខ្ទឹម Add pepper ដាក់ម្រេច Stir again to combine all the ingredients កូរម្ដងទៀតឲ្យគ្រឿងចូលគ្នា Stuff the bitter melon ញាត់សាច់ជ្រូកចូលក្នុងម្រះ Stuff a spoonful of the pork mixture into the cavity. Fill it up to the top. យកស្លាបព្រាដុសគ្រឿងសាច់ជ្រូកដាក់ចូលក្នុងម្រះឲ្យពេញ Make the soup. ធ្វើទឹកស៊ុប Bring 15 cups of water to a boil before adding the bitter melon in the pot. ដាំទឹក15កែវឲ្យពុះមុនដាក់ម្រះចូល Wait for water to boil again before adding the seasoning. ចាំទឹកឲ្យពុះម្ដងទៀតមុននឹងដាក់គ្រឿងក្រៅផ្សេងចូល The soup seasoning. គ្រឿងក្រៅទឹកស៊ុប 2 teaspoons of fish sauce. ទឹកត្រី2ស្លាបព្រាកាហ្វេ 1 teaspoon of salt. អំបិល1ស្លាបព្រាកាហ្វេ 3 tablespoons of Yoshida's marinade sauce. យូស៊ីដា3ស្លាបព្រា 2 tablespoons of chicken soup base with no MSG. ស៊ុបមាន់2ស្លាបព្រាអត់មានប៊ីចេង 3 teaspoons of sugar. ស្ករស3ស្លាបព្រាកាហ្វេ Add fish sauce. ដាក់ទឹកត្រី Add salt. ដាក់អំបិល
Add Yoshida sauce. ដាក់យូស៊ីដា Add chicken soup base. ដាក់ស៊ុបមាន់ Add sugar. ដាក់ស្ករស Let it simmer on low for 1 hour and 15 minutes until the bitter melon is fork tender. ចំអិន1ម៉ោង15នាទីកម្ដៅទាបម្រះឆ្អិនឆ្ងាញ់ល្មម 15 minutes later. 15នាទីក្រោយមក 45 minutes later. 45នាទីក្រោយមក 1 hour and 15 minutes later. 1ម៉ោង15នាទីក្រោយមក After simmering, the water will shrink just a bit. បន្ទាប់ឆ្អិនហើយទឹកម្រះរីកបន្តិចបងប្អូន The stuffed bitter melon soup is ready to serve. Now you can make it whenever you are craving for it. Thank you so much for dropping by. See you in the next episode. ម្រះស្ងោររួចរាល់អស់ហើយបងប្អូនបើបងប្អូនឃ្លានអាចធ្វើញ៉ាំបានអរគុណជាច្រើនដែលមកទស្សនាជួបគ្នានៅភាគបន្តទៀត